Plemax Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Ditex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 12 minutos pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes, Petsa 19 kan Abril 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, bilang kan mga estrandi sa iba-ibang pantalan sa Kabikulan mas nadudugangan. Albayana naging world champion sa international competition. Lampasing 5,000 na pamilya pinaibakwar sa Catanduanes dalan sa Bagyong Bising. Doktora gadan kan COVID-19. Sa lado nasyonal, mas dakol na bakuna planong ipadara sa Pilipinas. Lampas sa 72,000 katao anarahay sa COVID-19. Corruption sa Department of Agriculture, binatikos. Pagbawi ng suporta kay Duterte, pinalagan kan military. Sa ibang nasyon, Taiwan na yugo-yugo ni makasog na linog. Sa lado ng Kanawat, mga atleta pinarumdom na sunodon ang minimum health protocols. Detalyas kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nasa 5,109 pamilya na kumpesto ng 19,119 katao ang bilang kan mga evacuee sa Catanduanes dalan sa pagtamparos kan Bagyong Bising. Sinabi ni Roberto Monterola, pamayo kan Emergency Operations Center kan probinsya na 112 pamilya o 366 katao ang pinaibakwar sa Bagamanok, 861 pamilya o 3,052 katao sa Baras, 52 na pamilya o 230 katao sa Bato, 31 pamilya o 119 katao sa Karamuran, 508 pamilya o 2,082 katao sa Higmuto, 32 na pamilya o 157 katao sa Pandan, asin 200 na pamilya o 760 katao sa Panganiban, 62 na pamilya o 247 katao sa San Andres, 629 pamilya o 2,775 katao sa San Miguel, 15 pamilya o 69 katao sa Viga, asin 2,602 na pamilya o 9,372 katao sa Virac. Ang kadaklan kini nasa mga hali sa mga hababang lugar, asin kostales na lugar na bantadon sa baha, asin storm surge. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Pinatunayan giraray kan sarong kamaligenya na uragon talaga ang mga albayana. Si Rica Marfil, second year civil engineering student, kan Bicol University as residente kan Barangay Ligban, Kamalig Albay, iyo ang naging world champion sa Synergy International 2021 competition bilang representante kan Asia sa sayang project NCT o Nurturing Child's Talents
scaffolding technical vocational training to children with special needs, ang sayang advokasya nakatutok sa pagtukar sa namapaangat ang diretsyo asin pagtaunin mga livelihood programs sa mga persons with disabilities. Dinaog kan 19 anyos ng si Marfil ang mga pambato kan anom na nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Dagdag na barata ulit dyan sa luwas. May kinaraman nila sa aksidente dyan sa Barangay Mariawa, Legazpi City. Si Alar Mario Alcamen. Gadan ang sarong lalaki pagkatapos na nakabangga ang sayang pigmanihong kabal-kabal sa barandilya sa kilid kan Tinampo sa may crossing kan Talahib Mariawa, Kasubanggi. Nabisto ang biktima na si Randy Loveranes, taga Mercedes Pilar Sorsogon. Susok sa impormasyon ni Kapitana Cristina Aranya sa pagkipagkomunikarta o niya na pagkaaga na kasabanggi mga pasado alas 8, ining biktimang si Randy ali sa may area kan Danlog sa Pilar Sorsogon. Palisiring sa Legazpi, nag-shortcut digdi sa Mariawa Road, alagad pag-abot digdi sa may crossing kan Talahib Mariawa, nakabanggaan sa iyang bigmanihong kabal-kabal, nakatalsik ini, tama sa Tinampo. Nag-agad man dolos na resistensya at mga barangay official sa 911, may nagresponde man ambulansya, alagad pag-abot kan grupo, negative na, gadana, bigla ng gadana, ining biktima na si Randy dahil ang bigatubadan nakapusak ang payo kaini. Tulos man na kontak ang agong kaini. Asin nakaresponde o nakapasiring sa lugar. Asin nag-agad na sanaman in asistensya kan sarong punerarya sa Bihir dyan sa Legazpi. Asin kinuha na sanaan bangkay ni Randy Loveranes igdi sa Mariawa dahil ka nasapit na aksidente. Alarmario, DZGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tolos na pinalawas kan Police Regional Office 5 ang sendang response team sa mga local government units dalang sa epekto kan bagyong Bising. Sinabi ni Bicol PNP Regional Director, Police Brigadier General Bartolome Bustamante na sinugo na niya ang gabos ng mga provincial offices, asin city police offices na magkaigwaning precautionary measure sa pakikipag-coordinar sa mga LGU. Aktibado man ang sendang disaster response team para sa search and rescue operation kung kinakaipuan, magkaigwaning traffic direction, asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kinakaipuhan na masustiniran ang Taranuman Project sa Tercer Distrito kan Albay. Yan ang tinawa ni nasigurasyon ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa pagsasabi na igwanin itinagamang 10 milyones pesos na fundo para sa siring na proyekto. Sayang ipinaliwanag na ang tatawan ng prioridad, iyon grupo ng mga babaeng paratanom sa kabubulda na barangay. Idinagdagpaman ni Cabredo na 100,000 hasta 200,000 pesos ang pwedeng maresibi ka na sabing grupo. Sinabi niya na ang Department of Social Welfare and Development iyon madistribuer sa mga magiging recipientes kansiring na ayuda finansyal. Ang kantidad magagamit para makapuon kansi ng programang pangkabuhayan. Lampas sa 1,000 na mga biyaheros asin pasaheros na pasisiring sa Visayas asin Mindanao ang nalaom sa iba-ibang pantalan sa Kabikolan. Sinabi ni Grimil Alexis Nas, tagapagtaram kan Office of Civil Defense Bicol, na para sa 995 mga pasaheros, driver,
Asin iba pa, igwapang 192 na truck, 116 na kotse, 7 vessels, asin 20 saradit na sakayan, an nalauman sa mga pantalan kan Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, asin Catanduanes. Ini matapos suspendaron kan Philippine Coast Guard ang biyahe sa kadagatan dalan sa patakot kan Bagyong Bising. Sa ibong nalado, halaban ng Marahay ang pilang unyan kan mga truck asin iba pa mga vehikulo sa Sorsogon asin Camarines Sur mantang pigdalauman na an bilang kan mga strandis posibleng madugangan pa. Gadanan sarong doktor na nagtatrabaho sa health center kan Kamaligan, Camarines Sur asin midbid namin na advokar sa COVID-19 vaccination sa mga komunidad. Si Dr. V.K. Renolayan, enot ang dinara sa ospital kan Marso matapos maka-eksperyensya ng severe symptoms asin naging positibo sa COVID-19. Kanakaging aldaw siya nagadan dahil sa sirinahelang sa edad na 58 anyos. Si Renolayan nagpuon ang magtrabaho sa Municipal Health Center kan taon 2019 asin naging aktibong frontliner asin COVID warrior. Iyan ang primerong kaptangkan mga barata. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito
Ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init, malipot, nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Red Horse, strong, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Abs ka para hindi na dying inside. Diet Abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kang Bareta sa lado nasyonal. Dahil pa man kay po na bagohon kan Department of Health ang regulasyon sa COVID-19 testing sa ibong kan pagkakadiskubre ng bagong variant sa France na difficile ma-detect. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ini pinaymuti ka naman kan mga eksperto. Idinugang pa man niya na ang pagsasabi na RT-PCR dahil siya na minagamit nin S-Gen kundi may iba-ibang genes na ginagamit para maisiyan ang virus. Sinabi niya na ini mismo ang pahayag kan mga eksperto alis sa John Hopkins, Stanford, siniba pang institusyon. Preparado na ang itinagamang 182 milyon pesos na kantidad in food packs para sa mga naapektaran kan bagyong Bising. Yan ang siniguro kan Department of Social Welfare and Development Director Clifford Rivera na para sa mga food packs na nakahanda naman ini para i-distribuir. Dagdag pa ni Rivera na may nakapreparar na 556 milyon pesos na standby funds kan ahensya. Apera digdi, pedagos pa man girara ang pigigibong monitoring health situation sa mga lugar na posibleng maapektaran kan bagyong Bising, apisar ang pagpapadara kan mga supplies kan PPE asin bulong na i-distribuir kan lokal na gobyerno. Siring man nakaitaas pa man giraray sa Blue Alert status ang Bicol Region, magyan ang Eastern Visayas, Delandigdi. Sinugo naman ng mga LGU na magpautob kan preemptive evacuation sa nagkaperang lugar sa Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon, Northern asin Eastern Samar. Bareta hali sa ibang nasyon. Yugo nin magnitude 5.8 na linog ang Eastern Taiwan. May rarom na 15 kilometros na ang epicenter sa Hualien County. Sa primerong pagyugo-yugo, nagero ang dakol na mga darakulang edifisyo na matian man ang kadawang paglinog matapos ang 3 minutos na may rarom na 14 kilometros sa parehong epicenter. Dahil man din na irestrong naraot o nagaba na edifisyo sa nasabing linog. Barata sa lado nin sports, darakan paglangkaw kan bilang ng mga kaso ng COVID-19, pinarumdom kan Philippine Sports Commission Chair Butch Ramirez ang gabos na mag-ingat sa COVID-19 matapos magpasunod nin 10 working days lockdown sa duwang sports complex. Siyang sinabi na ginigibo naman ang mahiwasan na disinfection sa fasilidad asin pinakusog naman ang sindang health security protocols. Na alarma si Ramirez sa halangkaw na bilang kan tinamaan kan COVID-19 sa saindang ginibong testing. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Nasibot ang Krakow Animal Welfare Society sa Krakow, Poland sa naresibing apod hali sa sarong babae kan Abril 14, 2021. Mananangod sa sarong misteryosong hayop na nag-star sa kahoy harani sa sarong residential area. Tulos man na nagresponde ang mga taga Krakow Animal Welfare Society maski duda sinda sa alegasyon kan babae dahil imposibleng magtinir sa luwas ang sarong hayop dahil sa maliputon ang klima sa Poland. Pagabot sa lugar, kung siya'y nagiling kan unahiling ka mga residentes ang misteryosong hayop, nagtutuwad-tuwad sa kakaulok ang mga ini kan madiskubre kung ano ang nasa kahoy. Sarong masana pala na krusing, sarong klase ng tinapay na pinauso kan mga Pransis. Nakasabit ini sa sanganin kahoy kung kaya napagkamala na exotic asin maisog na hayop. Duda kan mga nagresponde na may nagtapok kan krusant hali sa sarong high-rise apartment
para ipakaon sa mga bayong alagad ini suminabit sa sanga nin kahoy. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Aminado si Alex Gonzaga na magayon buhay misis dahil araw-al daw sinang nagpapaswab lalo na kung bang ginadaing pagkakaibakan kung positibo o negatibo man ang resulta kaini. Sa kahaputan ni Dr. Vicky Bello, inako ni Alex na kung minsan sarong best sindang nagpapaugma kan siyang mister na si Mikey Morada alagad kung minsan kabanga sana paano daw ini? Idinagdagpaman niya na kung pagal siya sa trabaho, nakikuuron siya kay Mikey na sa masunod na sana sina magpaugma. Sinabi ni Alex na kadakula na ba ako sa buhay niya poon kan siya magbugtak sa estado. Sa ibang nalado, inako ni Alex na naipasinang plano na magkaigwanin aki. Bareta sa lado ng saludo magkita sa news base si Mar de la Marca men. Unwell balance sa sin maniba-ibang diet sufficiente na para makamdan ang pangipo sa nutrisyon kan mga physically active na persona. Sigun sa mga eksperto sa salud duman sa Europa, kay puwan ang macronutrients para sa healthy living, partikular na digyang carbohydrates, na importanteng source of energy, rutina na importanteng marahay sa pag-repair ka muscles matapos ang ehersisyo, asin gumibunin panibagong muscle, idinagag pa. Nagtipong tao, kinakaipuan talaga ni moderate amount in fat. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, dahil iba. Sa kamugtakan o meron nato si Ans Galero may pahabol. Ans, kamen. Ipinaluwas mo niya na pagkaaga ni Alcalde Noel Rosal ang work suspension advisory parehong sa government as in private sector. Sa iyang pinirmahan na DRRM Council Advisory number 5 Series of 2021 sa iyang sinabi na ang gabos ng mga trabaho sa government as in private sector ngunya na aldao suspendido except lang ining mga nagapungsyon sa delivery ng basic health and services, social services, disaster risk reduction and management services, at iba pang mission essential services. Katukod kini nagpagiramduman si Alcalde Noel Rosal sa kabos ng mga barangay na dapat na magmantinir man giraray kang pagmonitor kan mga ligtas na area o mga lugar asin man sa mga evacuation centers mantang yaong pa ang presensya kan bagyong bising sa tuyang kapalibutan. Sinabi ni Rosal na ining mga bagay ninyo kaya mga nakapalaman sa iyang advisory, partikular na ining work suspension advisory dapat na masunod. Kunya na pagkaldaw bilang pagantabay man sa maraot na kamugtakan kan panahon asin man pagmantinir kan pagiging alerto kan sa tuyang mga sundadano ngunyan pa na baragos pa ang pag-uran sa tuyang kapalibutan. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Sa kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Inilang sa tuyang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ang typhoon na si Bising ay nagriko po sa pasiring sa northern Solnopan habang napanatili niya po ang sa iyang kusog. Ngasin ka sa bagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang bagyo pigakalkulong nasa distansyang 250 km sirangan norte sirangan Cambira, Catanduanes, nasa distansyang 315 km sirangan norte sirangan kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 14.1 degrees north, 126.5 degrees east. Tagayang kusog na duros na abot sa 195 km per hour, halanis sa sentro, asing pagbugso ng duros na abot sa 240 km per hour. Nagihiro pa siring sa norte Sulnopan, sa regas na 10 km per hour. Bukas ng pagkaga, pigakalkulong nasa distansyang 300 km norte sirangang Cambira, Catanduanes. Sa Miyerkules ng pagkaga, pigakalkulong nasa distansyang 430 km sirangang kang Tugigaraw City, Cagayan. Sa Huwebes ng pagkaga, ini po ay pigakalkulong nasa distansyang 405 km sirangang kang Calayan, Cagayan. Mantang nakabandera man po ang tropical cyclone wind signal number 2 sa probinsya kang Catanduanes, sa sirangang parte kang Camarines Sur, sa sirangang parte kang Albay, sa sirangan nasin sa sentrong parte kang Sorsogon. Tropical cyclone wind signal number 1 naman po sa natatadang parte kang
Camarines Sur, sa probinsya kang Camarines Norte, sa natatadang parte kang Albay, sa natatadang parte kang Sorsogon, sa buong probinsya kang Masbate, kaibahan ng Burillas sa Tikaw Island. Sa ngunyan po ay mababa pa rin po ang posibilidad na maglandfall o tumama sa namang kadagahang kang sa tuyang nasyon ang typhoon na si Bising base po sa latest tracking po kang Pag-asa. Ang bagyong Bising pa ay magdadala po sa kanya na pagkaldaw ng Lunes ng moderado sundo sa muksog na mga pag-ura na pwedeng magkausa ng mga pagbaha at pagrasay kang daga. Mantang magiging maalon pa rin po ang satuyang kadagatan na pwede pong umabot ng 5 metro sundo, 12 metro na langkaw kang mga pag-ukulo alon. Sa ngunyan po, padagos po kitang makakaranas ng masungit na kamugtakang kang panahon, lalo na po dito po sa may sirangang parte kang Kabikulan. At yung duros po natin ay magiging makusog na hari sa Norte Sulnopan, Sundo Sulnopan ang mamamatian na may maalon po na kadagatan. Temperatura Pigalauman, Santas poon 24, Sundo 29 grados sentigrado. Kasinangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:30 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:58 ng pagkahapon. Inisimal bin Almahela kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Lunes. Sa pag-ara kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Teknikal, Seriman Alarmario Asin Ans Galero, Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Si Chie Antivola. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kasi anong pagantabay. Happy, happy, happy birthday. Jimmy Nasalita. Ring Jimmy! Alam na this! Happy birthday! Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta Alas 12. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin